Weekend yomwe ino kwapezeka zonena kuti tunde Ayuba James uja waku MCB muwazeni Chakwera pamene paja mwene akunena kuti no uyuyu ndi zonoti ubongo wake umayenda mwasilo kwambiri ngati nkhono akutofunika kumupitisa sonde kuti kusajale ameneyi kuti mwina mayakaja pe ubongowu kuti ayambe ndi kuti kumaganiza straight bwinobwino. Nkhani yake yotani atitu nkhani zonena kuti no iyeyo sakufunikira azayimire ngati president wa MCB makamaka pa chisankho cha mu 2030. Tiyambe motere nkhani makamaka ndekuti powerenga post imene ya Sylvester Ayuba James magana alemba zimaparagrafu zochuluka pa ejeni yake pa page pake paja pa Facebook, koma ndekuti tiwerenga paragrafu yoyamba ndi yachiwiri fawenepo ndi pamene wakhomano zenizeni. Yoyamba yakuti if Dr. Chakwera wants to run again, he must first go for a medical surgery to replace his blood group with O+ or some other blood type that yields quick person in action, so that he can start acting with speed in decision making and end his cowardice and shyness when hiring and firing people. Otherwise his incompetency is biological. Abantu kutukwana kwakukulu kwamene mwamva koma titanthozere bwinobwino. Akunena kuti ngati Chakwera uyuyu akufunikira kuti akufuna zoti adzayimenso ngati president, amene icho yambirira nchonera kuyenera apite kusajale kaye kumpitisa ndi kuti kuja kuchipatala akamuphwanye bwinobwino mu bongomo, akaphwanya ndithu kugaza basi nkuchosa ubongowu ndi kukayikano ndi kuti mwina magazi ena sosiyana napo kuti mamoti akhaini magazi amene ali nawo akamuyike magazi mwina a O+ ajamati ka universal donor ameneyo ndekuti no kapena mwina magazi ena akosiyana napo ndi amene ali nawo oti amuthandizire kuti iye azikhala fast kwambiri kupanga zinthu zake, azikhala mu action always ndati kumenyano ma decision aja fast kwambiri, komanso zimene zikamuthandizira kumusintha magazi amene zikamuthandizira ndi kuti kumuyotsano ndi kuti no kupusa kwake kupepera kwake, komanso ndi kuti no manyazi omwe ali nawo aja kuti chimunthu cha manyazi ngaticho makamaka pomafuna ndi kuti kubweretsa anthu kuti alembe ntchito, komanso ena kuwachotsa ntchito anthu amene apanga zofoira. Otherwise ndi kuti no tikamaona ndi kuti iyeyu kusathekera kwake kupochita zinthu kupanga zinthu zofoira kuja sizoti ndi kuti ndizoti basi ndizi ndizoti zili nkati bwa iyeyo ngati ndi chilengedwe chake kupanga zinthu zofoira, sizotinso ndi chisankho yaye koma ndi mmene alili basi anapangidwa choncho nature akuterotu. Kumene koto ndikutukwana wakulu kumeneko. Tipite paragraph number 2 yakuti look at the way he speaks. That slowness in speech is not an artificial design or fashion. It's the pace at which his brain functions and the pace at which his blood pushes him into action. Akuti kuti mukhulupirire izizi tangokhani ndi mumuyang'ane kuti kodi iye ujayi amayankhula motani, amayankhula mwasulo kwambiri ndi monota mwina mwake basi afuna kuoneka ngati munthu amene akudziwa chimene akuchita kuyankhula chani, kapena basi ndika design ka fashion kena kaya kuyankhula iyayi imene ndi pesi imene ubongo wake umagwirira ntchito ndi pang'ono yonse magazi ake ndeti amayenda pang'ono kanika kuti apange ma action. Magayi pali nthawi zina zake zimene timanena kuti waying'alula komano kumangokhala kung'alula mmene munthu akugwirira ntchito, komano kung'alula kumene wang'alula uyuyu Sylvester Ayuba James ndizoti akuphwanya ndi kuti mpaka nakukalowa mu chilengedwe chake, ngati kunena kuti Chakwera uja ndi papeti wina wake onena kuti no alibe choice ndi mmene akugwirira ntchito yake ija mmene amapangira act, mmene amakhalira kakhalidwe yake kaja sizoti ndi choice yayi, kaya amene amayankhulira moja ndizoti ndi chilengedwe basi anangolengedwa kuti akhale, kapena biology yake mmene anampangira makeup ya mkatimo anangompanga basi kuti akhale otero, ndiye ufunika kuti akamusinthe kukampanga so redesign. Ndi mukuziwa kale amene amayenera kupanga redesign munthu ndani ndi amenenso anapanga design munthu yemwe kuti ndi mulungu. Muone fortunately sizingatheke zonoti tikapanga ndi timamva zonoti ma genes apangidwa atadi zinthu ngati zimenezo zoti komano ma DNA apangidwa atadi zinthu ngati zimenezo, koma sizimatheka zonena kuti no mungasinthe munthu chilengedwe chake mmene alili. Tizimpangiso taziyankhula mwachangu tikamuchape ubongo tikanchose tikamuyike magazi ena ndani amene angapanga zimenezo ndi mulungu yekha amene ali ndi kuthekera kumeneko. Otherwise even ma doctors amalephera tukamba za ma blood group mukabwera ndi kuti achina O+ aja universal donor aja B ndosiyana
A ndi B ndosiyana mona B ndi A ngosiyana zizo sizingateke zona kuti no mungachose maganizo magazi aja ndikumudraina basi wose kuchosa ndikumuyika no magazi antundu wina zosatheka zimene zozo imangokhala kuti imene jai it is a gift imene mulungu anapereka iti mphaso yapadera koma here we are the guy akunena kuti yayi tikamuchose ndi kuti magazi amene achawa tikamuchose ubongo wake ujawo ndikumugaza amene mujankuyikapo ubongo wina zotanthauzo chani zotanthauzo zonena kuti zezo nzosatheka zomwenso zikutanthauza zoti Chakwerayo ndizosatheka sokuti akayimire ngati president fa kuti no angakayimire ngati president pokhapokha atachosedwa zimene zozo ndeti kuona kuti zimene zozo sizingatheke kuzichosa fa kuchosa zimene zozo kuti muyikepo zina ndi kuti munthu wafapo basi paenepopo olomuti amuyikira zina ndi kuti zikangopanga timati ma blood clotting aja mwatenga ndi kuti no agent mukutenga kaya A group mukaphatikiza ndi kuti kaya ndi B group ndikuti makaombana amene mujankukape ziko kuti magazi ajamba kusanduka zimibulu mkati mwathupi mujamo ndikuti munthu chape ziko kuti wafa zinthu ngati zimene zozo ifasina ngati maendabe magazi wajana aziphusha oxygen ndi zina zoterezo amene amagayi amene munamenya biology ndikuti mumvesesa bwinobwino komano ndikuti kungomuyika zimene zozo ndikuti mamuphapo tu munthuyo ndakuti Chakwerayo ndikuti ndiwoyenera kumpanga zimene zaizikire ndikuti kokampanga zimene zozo kusajale komweko akamwalira komweko nditisakakwanisa sokatani kayimira ngati president kodi tikati timenye ndikuti no mu simple jani simple words kungoyankhula mwa simple akufuna onena chani akufuna onena kuti no Chakwera nzosatheka kuti akayimirenso ngati president yayi fa iyeyo ndizonena kuti ndizotibe kaganizidwe kake kachitidwe kake ka zinthu soyenerera yayi very slow ali very slow ziganizo zake ndoti basi no mwina mutachita ukabwesa Chakwera winatu Chakwera ndikuti version 2 imeneyo osati version imene ilipo panopa kumene kuku ndikunyoza kwakukulu magayi fusobe kumakhala olena kuti kodi ameneyi analambana chani ndi Chakwerayi fandeta amene amamugaza osati masewera zoti osati kuchipani chimodzi umayita sodapo tichuchitika ndi chani kwadi pakati pa anthu amene wawa of course tingakhale pasi kumanena zonoti pakati pa anthu amene wawa pali china chake chomwe chinachitika chomwe sitingathe kuchidziwa bwinobwino komano kutengera ndi zimene amayankhula mkulu amenewo zomwe anayankhulapo mwina tikathe kumangona kuti I think mwina mwake ndi zizi ananena kuti no mambo amene amandibowa kwambiri anthu omwe odanali muchipani chimodzi kuti afike level iyi chinatheka ndi chani ndikuti mwina mwake faya makamba zoti mkulu ameneyi samamva zoyankhula za anthu yayi anayopanda nzeru oduka mutu kuti katite yankhule izi sa mpaka ndaona tinaluza sofuwa za iye sizonena kuti ngati pali chimeneno iye anadana naye kwambiri ndi kuluza kuluza kwa chisankho kuja kumene amanena kuti no anati MCP inaluza chifukwa cha Chakwera zochitika zake ndi mumuso abanga point out zinthu zina zake ngati zonena kuti no kupanga ziganizo mwasilo kwambiri I think amangana zinthu ngati zimenezo pamene Sylvester Ayuba James amembekeza zonoti Chakwera amene kupanga ziganizo mwachangu amangoyang'anira zimene zozo ndi zimene amonoti zinampanga cost komano isi baro yape osono yokha famu ngati muyione mukhozo mangona Sylvester Ayuba James ekhaya ngati kuna kuti mwina magenda amene amadana ndi Chakwera amanyamula mawu a masaporo ochulukaso a MCP amene amadana ndi Chakwera so komande kuti akalipo suka gulugena kake kunena kuti no Chakwera ndamana apangise kuti arani aluze nawo kuluza kumene kuchaku kunaye koyipa kwambiri chifukwa cha performance imene zinakhalira ulamuliro chasana zile bwino zomkomwe ungathe kuapangitsa zaka kwapa kunapatsa ntchito yayikulu kwambiri kunena kuti even president amene angazabwere wina kusogolo kunoko wa MCP zisakhala zomuvuta kwambiri kuti awine fajani magaya chanakalanya kwambiri ndikumpyera mtima kumene kuti sikuluza kunena kuti weyo Chakwera unangotuluka mboma ngati no president koma ndikuluza kuonena kuti unaliluzitsa MCP ndekuti no kwa zaka anotilira koluza papa kuti ifeyo tipangepo tizakilini ndekuti dzina lathu lija nkubwereraso ndekuti mpaka anthu tikhulupirira tini ntchito yayikulu kwambiri kuposaso kaleli chali mwayiona zimene zonse zimene zingathe kumakhala zinthu zona kuti mwina mwake zikumpyesa mtima kwambiri andi zimapyesa mtima kagulu kena kake tikamakamba izi zimagaye let's project ourselves tizinyamule tizikankhire tokha kukafika ndekuti mu 2030 kuzakhala ndekuti nkoke tingonena chonchi kumayenera kuzakhala nkoke chifukwa chani kuzakhala ndekuti ma presidential candidate amene azakhale pa level imodzi eti azina kabambe aja ndionena kuti be iyayo sitinganene kuti kabambe ali ndi influence yochuluka koma ndero azizapikisana ndachi na Dennis Mahara amene azakhale ndekuti nakubwera ndi mfundo ta otija ndena rasi yawo ija ndekuti azakhala kumapikisana ndachi na fa kuongerese kuveya ngati akupanga no mapulano onena kuti abwerese amati Martin Nkhalamba ngati mwina move ako nkolo wina wake ali kunja kwa amamutama kwambiri anthu a MCP kuti ndi wanzeru kwambiri afuna asabwerese khangati nkolo ameneyo ndi ngati azambwerese nkolo ameneyo ndi kuti zakhaose ndi ma fresh guys kuzakhala nkoke ndi uyo Martin Nkhalamba amantama kunena kuti no
ndi munthu wa nzeru ndi amene angazakoke MCP ngakhalebe ine ndi makayika chifukwa chonena kuti no MCP yo Martin Nkhalamba ngakhale mwina mkayando wabwino situmuziwa ngati ali wa nzeru kapena chani komano kungoyima ndi MCP kokhako imeneyo ndi kuti ndi wazichosera kale Malex pamenepo mwayiona koma ndewe zakhala fight ngati imeneyo ndi achina Martin Nkhalamba olotabweresa ka ulamuliro wa nyowano ku MCP kuja kuzakhala kovuta kwambiri zimene akamba inalo Ayuba James zonena kuti no sizoti anangoononga ndi kuti no dzina lake ngati Chakwera anaononganso brand ngati MCP kuti no panopa ndi zovuta kwambiri kuti so anthu ayikhulupirire fo anthu anamezoti no fans yomwe nthaya kamuzo kunalibe panopa inamba kuona kuti amene amakola amati amazuzukira nthaya kamuzo ndi mmenenso ndi kuti tazuzukira papa MCP idi ndi oyipa tinkangova ngati nkhani koma panopa zinthu ngati zimenezo zonse zimapyesa mtima magayi ngati awa magayi amene amakonda achipana achina Ayuba James magayi zoyakula tingayankhule zambiri zochuluka kwambiri komano timafuna tingopasana imeneyo madzulo ano tisiyane motero bwanji kuno akuti